Gorok titik. Muter-muter gitu. Ini lho gorok entek songo Bapak. Oke, kayak nur. Kok tinggal satu. Tinggal satu. Amin amin teko. Amin menesuk. Kok menesuk gitu? Kak, engko bengi Kak menesuk. Wong pas teko wong sepur kok. Wis, mari. Cuci lho, mak lho cuci. Kali ae cuci ini. Suwen. Kamu bisa renang dah? Bisa renang? Belum. Belajar ya?